Bonjour, on va continuer la série des concours. On va parler juste des ondes, la physique nucléaire et l'électricité. Donc maintenant, on a le concours de l'ENSA 2017. Donc pour l'exercice 1. Donc un laboratoire de recherche nucléaire reçoit un échantillon d'un composé radioactif strontium 90. Donc, strontium 90-38, la masse de cet échantillon au moment de la réception est M0 est égal à 1 gramme. Donnez la demi-vie de composé radioactif du strontium est de 28 ans. Ln22 0,7, Ln3 1,1, Ln5 1,6 et Ln10 2,3. Et le nombre d'Avogadro, c'est 6,02 10 à la puissance 23 mol moins 1. Attaque demi-vie, c'est-à-dire T1 demi, attaque la masse initiale M0, attaque le nombre d'Avogadro. Donc, pour la première question, le temps TD écoulé pour que 99,9% de la masse M0 strontium 90 ait disparu et plus proche d'eux. Et donc, on attaque le pourcentage disparu. Et les pourcentages disparus. On a la relation de la masse restante est égale à M0 exponentielle moins lambda T. Donc, M restante est égal à M0 exponentielle moins lambda T. Lambda, ما عندناش فيها مشكل. علاش؟ عندنا T1 demi ديال composé radioactif. Donc, lambda, on peut faire Ln22 sur T1 demi ونخرجوا lambda. T هي la question. Donc, تبقى في la masse restante. La masse restante, ni تعطيك le pourcentage. Il attaque le pourcentage restante, تضربه في M0 وتتغمبلاسيه في la masse restante. Il attaque le pourcentage restante. تضربه في M0 وتغمبلاسيه في la masse restante. دابا هنا عطاك البورسونتاج disparu, يعني le pourcentage désintégré. Est-ce qu'on peut déduire من هذا pourcentage désintégré le pourcentage restant? Oui, on peut déduire هذه المسألة. Donc شحال يبقى لك 0,1%. 0,1% هي la masse, le 0,1% de la masse M0 اللي بقات restante. Donc la relation de M est égale, la masse restante est égale à M0 exponentielle moins lambda T. Dès que la masse restante, on peut la remplacer par 0,1% M0. Donc, avec la relation à tous les 0,1% M0 est égal à M0 exponentielle moins lambda T. On va simplifier par M0. 0,1% est égal à exponentielle moins lambda T. Entre le ln pour éliminer l'exponentielle. Donc, le ln de 0,1% est égal à moins lambda fois t. Ou dès t, je vais dès td. Une fois remplacer la masse restante 0,1% m0, dès t, la relation va remplacer avec td. Donc, pour déduire td, donc td, je vais dire ln de 0,1% sur lambda. Et lambda, c'est ln22 sur T1 2. وبما ان لي شوا عطاه لك بالأون سي ميو تخلي demi-vie T1 demi بالأون ودير الكالكول ديالك وتخرج هاد تي. صافي ملي غادي دير الكالكول ديالك الان ديال جوج غومبلاسيها ب 0,7 ما تحسبش الان ديال 2 بالكالكولاتريس ديالك غومبلاسي الان ديال 2 ب 0,7. اذا هاد تي دي ملي غادير الكالكول ديالك دونك غتخرج لك 276,31 276. إذا لما قريبة 276 هي 275. C'est-à-dire أن سي هي لا بون ريبونس. صافي. إذا حدا راسك هنا في البورسونتاج. إذا لا عطاك البورسونتاج ديسبارو راه هو البورسونتاج ديزانتيغري. منو تتستنتج البورسونتاج ريستون. حيت في لي ريلاسيون ديال لا لوا de décroissance radioactive, tu attaques le nombre restant, ou bien la masse restante, ou bien l'activité à l'instant T, etc. Donc, tu prends le restant. D'ailleurs, tu connais le restant dans l'équation. Parce que le pourcentage restant, vous le trouvez dans l'initial, pour تعوضوا dans l'équation, dans la loi de décroissance radioactive. Enfin,
مزيان اذا ملي يعطيك شي بورسونتاج عرف واش هو ديزانتيغي ولا الريستون. الا كان الريستون اوتوماتيكمون تضربو في الزيرو في البارامتر زيرو وتغومبلاسي. الا عطاك ديزانتيغي تستنتج منه الريستون وتضربو في الام زيرو بحال هنا بحال هنا بقى 0.1% ضربنا في ام زيرو وغومبلاسيها في لا ماس ريستون واختزلنا بالام زيرو. سي بيان. Question 22. Calcule l'activité initiale à 0 de l'échantillon strontium 90 au moment de la réception est plus proche de bras à 0. On a une relation de 0 très simple. Il y a lambda fois le n0. Il y a lambda fois le n0. Lambda, on a toujours ma qui fait un mouche. Il y a ln de 2 sur tn2. Toujours. Lambda, il y a ln de 2 sur tn2. Donc, le a0, j'ai que ln de 2 sur tn2 fois le n0 ou le nombre initial. Il y a la masse initiale sur la masse molaire fois le nombre d'Avogadro. تقول لي ما عطيناش هنا لا ماس مولار. لا ماس مولار هي هذا الرقم اللي تيكون قدام السميه ديال ليليمون. صافي قدام هذا ليليمون سترونتيوم هذا لو نومبر اللي تيكون وحده هذيك هي لا ماس مولار ديالها. دونك ا 0 غادي تجيك شنو هي ال ان دو 2 sur T1 demi fois M0 sur la masse molaire fois le nombre d'Avogadro. Vous dites l'application ديالك غتخرج لك 5,3 10 à la puissance 3 gigabecquerel. و الجيجا هنايا اللي عطاك في لي ريبونس هي 10 à la puissance 9. الجيجا هي 10 à la puissance 9. دونك غتخرج لك 5,3 10 à la puissance 3 gigabecquerel. و 5,3 10 à la puissance 3 اللي من قريبه. ماشي تشوف 10 à la puissance 3 صافي تقول 10 à la puissance 3 هي اللي قريبه، لا راه 5,3 قريبه ل 10 بحال عندك 10 fois 10 à la puissance 3. دونك A هي لا بون ريبونس. A تكون هي لا بون ريبونس هي اللي قريبه. صافي مزيان. غير هنايا بور كالكولي A0 بالبيكيريل T1 دومي اللي كاينه في الغولاسيون ما تخليهاش بالاون، خصك ضروري تحولها للسكوند. حنا عارفين كيفاش نحولوا السكوند. ضرب 365 فوا 24 فوا 3600 باش تحول لك لياش للسكوند. حيت الا بغيتي تخرج بالبيكيريل خاص الا كانت عندك شي انستون ولا لا دوغي في الغولاسيون ديال خصك ضروري تحولها للسكوند. Question 23. Le nombre de noyaux radioactifs NTD, le nombre qui est fait de l'instant TD, dans l'échantillon de strontium 90 à l'instant TD est plus proche de. إذا واش هذه ولا هذه ولا هذه ولا هذه؟ مزيان. قلنا le nombre dans l'échantillon de strontium fait de l'instant T, c'est-à-dire هذا le nombre restant. وحنا عندنا la loi de décroissance radioactive, on a le nombre restant, c'est N0 exponentielle moins lambda T. Ça va? Donc le nombre restant, l'instant TD, donc T اللي كاين في الريلاسيون غنبلاصيوها بالTD. TD اللي لقيناها في الكيسيون 21. Donc N est égal à N0 exponentielle moins lambda TD. TD déjà عندنا lambda قلنا ما فيهاش مشكل N juste sur T1 demi. صافي يبقى المشكل في الان زيرو. وحنا قلنا لو نومبر تيساوي لا ماس سور لا ماس مولار فوا لو نومبر دافوغادرو، سيتادير ان ان زيرو هي لا ام زيرو سور لا ماس مولار فوا لو نومبر دافوغادرو. الغولاسيون تولي لك ان ان انستون تي دي est égal ام زيرو سور لا ماس مولار فوا لو نومبر دافوغادرو فوا ليكسبونسيال موان لامدا تي دي. غير لامدا تعوضها بالان دو 2 سور تي ان دومي ودير الكالكول ديالك. سي ميو تي دي عندك بالاون، قلنا بي هي لا بون ريبونس عندك بالاون، و تي ان دومي تي عندك بالاون. سي ميو تخليهم لي دو تخليهم بالاون باش تسامبليفي داك. صافي. اذا لا بون ريبونس اذا ملي دير الكالكول ديالك غتلقى 6,91 10 puissance 18. 6,91 يعني 6.9 10 puissance 19 و 6.9 10 puissance 19 شكون لك ماشي 19 18 6.9 10 puissance 18. Et donc la bonne réponse est A. هذا كان l'exercice 1. Pour l'exercice 2. Pour l'exercice 2, شنو قال لنا هنايا؟ Dans une centrale nucléaire, on considère la réaction de fission de l'uranium 235 après collision avec un neutron thermique qui produit du xénon 140 et de strontium 94. L'équation bilan de la réaction s'écrit comme suit. إذا اليورانيوم تلوحوا عليه واحد النوترون
neutron thermique هو neutron اللي تيكون en mouvement. neutron اللي تيكون en mouvement تيتسمى neutron thermique. تنضربوا بواحد نوترون تيرميك تيتقسم لجوج، هذه تتسمى الفيسيون. فيسيون تيتقسم لجوج. وكاينه الاخرى الفيزيون، تيتحدوا جوج نوايو لاجير تيتحدوا بعضياتهم تعطيك نوايو شويه لو ثقيله شي شويه، هذيك تتسمى الفيزيون. اما هنايا هاد الغولاسيون هاد الرياكسيون اللي عندنا هنايا هاد رياكسيون دو فيسيون تتقسم على جوج. قال لك لينيرجي دو ليزون بار نوكليون، ونسطر على هاد بار نوكليون des deux noyaux produits est de 8,5 mégaélectrons. Deuxième, هذه 8,5 وهذه 8,5. Et celle du noyau d'uranium 235 est de 7,6 mégaélectrons. هذه ديال l'uranium 7,6 mégaélectrons. ولكن ما تنساش عطاك l'énergie de liaison par nucléon. ماشي l'énergie de liaison d'un noyau. هذه l'énergie de liaison par nucléon. وكاينه علاقه ترتبط l'énergie de liaison par nucléon par l'énergie de liaison d'un noyau. L'énergie de liaison par nucléon égale l'énergie de liaison d'un noyau sur A. Donc, l'énergie dégagée, ET, par la réaction a une valeur plus proche de. L'énergie dégagée, c'est le deuxième baccalauréat, l'énergie libérée. L'énergie dégagée, c'est l'énergie libérée. Nous savons l'énergie libérée, on a deux relations pour calculer. إما تخدم les masses, إما تخدم l'énergie de liaison d'un noyau. Bien sûr, هنا باين باش تخدم l'énergie de liaison, ولكن ما فيها باش نذكروا. إلا عطاك les masses, تدير les masses les produits fois les masses ديال les réactifs وتضرب كلشي في سي كار. وحنا سي ميو تخلي les masses بالU باش تضرب في 931,5 باش تحول لك الميجا الكترون فولت ديريكتومون. والسي تختزل سي كار مع سي كار غادي تختزل. بالénergie de liaison d'un noyau, c'est-à-dire l'énergie de liaison ديال les réactifs moins l'énergie de liaison ديال les produits. L'axe. Les masses de produits ناقص les masses de réactifs. L'énergie de liaison, c'est-à-dire l'énergie de liaison ديال les réactifs moins l'énergie de liaison ديال les produits. ما تضرب حتى شي حاجه من بعد، تخرج ديريكتومون الريزولتا. مزيان، ولكن في لي دوني تعطيك l'énergie de liaison par nucléon, c'est-à-dire il faut déduire tout d'abord l'énergie de liaison d'un noyau الاول الكزينون et strontium. اضرب هذه في A ديال الكزينون تعطيك l'énergie de liaison d'un noyau ديال الكزينون، وضرب هذه في A ديال strontium وتخرج l'énergie de liaison ديال strontium، وضرب هاد 7,6 اضربها في A ديال اليورانيوم باش تخرج l'énergie de liaison ديال اليورانيوم. دير l'énergie de liaison ديال les réactifs moins l'énergie de liaison du produit، c'est-à-dire l'énergie de liaison de l'uranium moins l'énergie de liaison de xénon moins l'énergie de liaison de strontium. ودير الكالكول ديالك مزيان. دونك غتخرج لك 203 ميجا الكترون فولت. 203 ميجا الكترون فولت قريبه لمن؟ قريبه لبي اللي هي 205 ميجا الكترون. دونك سي سا بوغ النوكليير. اذا حضر راسك هنايا غادي نمشيو دابا للإلكتريسيتي. كاين واحد البارتي هنا في ليكزارسيس 6. لي زوتر اكزارسيس عندهم علاقه بالميكانيك ما كاينش في هاد ناسيونال 2020. دونك ليكزارسيس 6 عندك بعد السيركوي هنايا ال سي راه باين عندك سيركوي ال سي خصنا نتاكدوا لا بوبين واش فيها شي ريزيستانس ولا ما فيهاش. الا ما كانش ريزيستانس سيتادير عندك سيركوي ايديال. Donc, la différence de potentiel aux bornes d'un condensateur AB de capacité C est égale à 0,1 microfarad et UAB est égal à 120 volts. هذا différence de potentiel يعني tension entre les bornes de condensateur. وحنا تعرفوا التونسيون entre les bornes de condensateur اللي عطاك هنايا راه في l'instant T égale à 0. T égale à 0. C'est-à-dire هاد التونسيون هذا تيمثل E. يعني ال E ديال الجينيراتور اللي تشارجا به الكوندنساتور. À la date T égale à 0, ce condensateur est branché à la date T égale à 0 بهاد tension هذا. Donc هذا tension maximale. À la date T égale à 0, ce condensateur est branché au borne de Mn. Il est branché au borne de Mn d'une bobine de résistance négligeable. La résistance ما كايناش, c'est-à-dire عندك circuit idéal. Et d'inductance elle est égale à 1 Henry. L'intensité de courant est nulle à cette date. وهذه مسألة مهمة. L'intensité de courant électrique est nulle. علاش؟ حيت الكوندنساتور تتكون لا شارج ديالو ماكسيمال. ملي تتكون لا شارج ماكسيمال l'intensité تتكون nulle. On prendra pi carré est égal à 10.
Question 32. La période T0 de la fréquence propre F0 et la fréquence propre F0 de ce circuit oscillant sont proches d'eux. La période et la fréquence. Un circuit idéal. La période, on a l'expression ديالو هي 2P la racine de LC. عندك L عندك C, des 2P carré, وضربها في LC. طبعا إذا منين LC راه كاين غير C عندك بالميكروفاراد تحولها دي سا بيسونس موان 6. دونك ملي دير الكالكول ديالك كتلقى بي هي لا بون ريبونس. بي هي لا بون ريبونس. بيان سور تحسب تي ودير المقلوب باش تخرج الفريكونس. سي تري سامبل. عندك سيركوي idéal. Les variations dans le temps de la charge de condensateur et d'intensité de courant sont données par des expressions suivantes. Le Q de T est égal à Q max cosinus de Pi F0T plus Phi1 et I de T est égal à I max cosinus de Pi F0T plus Phi2. Il y a la même fréquence, mais la phase est différente. Ou Q max et I max, Phi1 et Phi2 sont déterminés dans les conditions initiales. Ce sont des constantes déterminées dans les conditions initiales. Question 33. Les valeurs de Q max et I max sont avoisinantes de. إذا هنايا Q max حنا تنعرفو هي C fois E. C fois E, وشنو هي E؟ هي التونسيون ديال الكومبونساتور أتا إيكال à 0. نشوفو في لي دوني عندنا C و E شنو هي E؟ هي التونسيون ديال الكوندونساتور أتا إيكال à 0. c'est-à-dire غدير C fois E ودير الكالكول ديالك تري سامبل Q max. صافي؟ بالنسبة ل I max هي عندنا الغولاسيون ديالها هي E la racine de C sur L. E, la racine de C sur L. بما أن E هي U AB عندنا هنا في l'exercice. Donc غتجيك هي U AB la racine de L sur C. ودير الكالكول ديالك. إذا منين دير الكالكول غتلقى D هي la bonne réponse. D هي la bonne réponse. C'est très clair, c'est très simple. ماشي حاجة صعيبة. Donc, question 34. La charge prise par le condensateur à la date T1 est égale à 0,5 millisecondes, ainsi que la valeur correspondante de l'intensité de courant sont données par. Il y a la bonne réponse. Il a acheté T1, 0,5 millisecondes. La période 2 millisecondes. On dit que T1, 0,5 millisecondes. C'est-à-dire que T1 est بالبريود هي T0 sur 4. T0 sur 4. مزيان. كاين واحد المسألة هنايا، هاد الكيسيون خصك تكون ضابط شوية الكور في البارتي اللي درنا ديال لي فارياسيون ديال لا شارج اي لانتونسيتي. إلا لاحظتي بأن لي بروف تيرسموا لك لا شارج اي لانتونسيتي في ميم غراف. بالعاني تيديروها لكم في ميم غراف. بوكوا؟ باش تشوف كيفاش داير la courbe ديال I par rapport à la courbe ديال Q. إذا ترسمو en deux و تيدير لك واحد نوتي بيان تيقول لك أن الفونكسيون ديال لا شارج et الفونكسيون ديال I تيكونوا quadrature en phase. En quadrature de phase. تيكونوا en quadrature de phase. Qu'est-ce que ça veut dire en quadrature de phase؟ ملي تتكون وحدة فيهم ماكس ولا مين l'autre تتكون زيرو. يعني ملي تتكون لا شارج ماكسيمال ولا مينيمال l'intensité تتكون زيرو. ومنين تتكون l'intensité maximale ولا مينيمال لا شارج تتكون تساوي زيرو. صافي وهادشي تتبينوا هاد السطر هذا راه لايح لك هنا واحد لانديكاسيون. l'intensité de courant est nulle à cette date. شنو هي من دات T égale à 0. T égale à 0 كي تتكون لا شارج ماكسيمال l'intensité كيفاش تتكون مينيمال زيرو. ماشي مينيمال زيرو تتكون زيرو مينيمال تتكون موان زيرو. صافي مزيان. اذا اون فوا على دات T égale à 0 ملي نفيرميو الانتريبتور تكون لا شارج ماكسيمال لانتونسيتي تكون زيرو. مزيان هذا اتي ايكال زيرو ولكن هو شمن انستون عطاك 0,5 ملي سكوند اللي حولتها ل تي 0 سور 4. خونا بالعاني حولتها ل تي 0 سور 4 باش تخدم خصك تعرف لي زانستون ديال تي 0 سور 4 تي 0 سور 2 3 تي 0 سور 4 اي تي 0. شنو واقع هنا فين تتكون اي ماكس اي لا شارج ماكسيمال فاش تكون مين اكسيتيرا. Une fois on ferme l'interrupteur, la charge décharge le condensateur dans la bobine. Le condensateur est chargé ou la bobine est خاوية. Donc lorsqu'on ferme l'interrupteur, توقع la charge ديال la bobine ou bien توقع décharge ديال le condensateur.
اذا انت ديشارجا كوندونساتور كي تتكون اي عندك في السيركوي، كي تتكون عندك اي في السيركوي، اي تتكون نيجاتيف، تتكون نيجاتيف، تتولي نيجاتيف في الديشارج ديال الكوندونساتور نيجاتيف صافي. وفي تيست تي 0 سور 4 تتكون موان اي ماكس، تتكون موان اي ماكس في لانستون تي 0 سور 4 صافي. اذا الا رجعتي للكره تلقى في تي 0 سور 4 عندك الاي مينيمال موان اي ماكس، تتكون موان اي ماكس صافي. اذا اي مينيمال دونك لا شارج شنو قلنا؟ زيرو، حيت قلنا ملي تتكون وحده فيهم ماكس ولا مين لوطخ شنو تتكون؟ زيرو. اذا اي في لانستون ديال تي 0 سور 4 تتكون مينيمال، سيتادير ان لا شارج تتكون زيرو، يعني اي تكون موان اي ماكس ولا شارج تتكون تساوي زيرو صافي. الا لاحظتي معايا مزيان هنايا شكون هي لا بون ريبونس؟ دونك دي هي لا بون ريبونس. دونك اي تتكون مينيمال موان اي ماكس صافي، لا شارج شحال غتكون تساوي زيرو، دونك دي هي لا بون ريبونس. مثلا قال لك في 1 ملي سكوند، 1 ملي سكوند شوف معايا البيريود هي 2 ملي سكوند، سيتادير ان هاد تي 2 في 1 ملي سكوند هي تي 0 سور 2. في تي 0 سور 2 شنو تيوقع؟ تتكون لانتونسيتي، لانتونسيتي تتكون شحال؟ تتكون زيرو، لانتونسيتي تتكون عندك زيرو في لانستون ديال تي 0 سور 2 مزيان. اذا في هاد لانستون تي 0 سور 4 تتكون عندك لا شارج زيرو وتتكون اي مينيمال. غير باش تبقى عاقل عليها لوكسكون فيرم تيوقع ديشارج دو كوندونساتور، وفي ديشارج دو كوندونساتور تتكون اي نيجاتيف، اذا غتبقى هابطه، اذا ا تي ايكال زيرو تتكون نيول ها كتبان لك هنايا، اذا غتولي هابطه حيت عندك الديشارج حتى توصل تي 0 سور 4. تي 0 سور 4 تتكون مينيمال موان اي ماكس، عاد عاوتاني تتعاود تطلع. اذا ملي تتكون هذه مينيمال الاخرى شحال تتكون؟ تتكون زيرو، تتكون ماكسيموم تهبط للزيرو. في تي 0 سور 4 تتكون لا شارج ايكال زيرو. دونك لا بون ريبونس هنايا بور كيسيون 34 هي دي. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو شي شويه ديزيدي. اذا حتى نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله، تبارك الله عليكم.